Давайте. Не глыдинс. Я. Кызды зорлықтадыңыз па? Аяқтағы білем, ты чё? Тылды да отпай? Шума шашау, что ли? Біз сізден жақсы сұрандық тұм, мен сізге жақсы айтым ғана. Ничего, адвокатам я высыпайте. Хорошо, шашынтыңыз, азы бяқтан чығып тұрыңыз, болбайды кен дейме. Айтқан сайны... Қатан білесен бөйде? Перкочу. Азы, ремеге түсіп мәркеген, азы, ошақтан кел ағасын. Алпар, кел ағасын, алпар.